NSCN GPRN Finance Department wui mi sārekta yaruili lupā kakhui leikahaiwui vang Ministry of Jobli na hāngmathin haira. Manipur WSI Puritsabam Romibala Devi li Kendriya Griha Mantri Dakshata Padak 2025 award mihaira. Hello, Tangkhul Express TV wui pao Ringyaophi Mahak Ningshen ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. NSCN GPRN Finance Department wui mi sārekta yaruili lupā kakhui leikahaiwui vang Ministry of Jobli na hāngkhamathin shokhaira. Kachikathā mi sākharek kala mi akhawui machut khuilaga kasā impersonation identity theft hi criminal offence na kaji hāngda, hikathā kashong kharang otsak chi khalem eina machihomarā da ministry china hāngmathin haira. Jobli ministry li chānpao samkaphang athishurda, kachikathā mi akhana NSCN GPRN Finance Department wui mi member na da, kala marakhali Finance Secretary sāreklaga Dimapur Town kala Chumukedima Town li leikasā mibingli khamachit leihaowa ji. Ana contact number 9362620241 eina contact sālaga leikasānaobingli lupā mikhavai demand kasā leihaowa. GPay number 6901043247 mida chili lupā sangmikhavai demand kasā leihaowa da hānga. Call sākhavai number chi Benrang Rengma kaji aming eina register sāi. GPay number china Shamin Uddin wui aming eina register sāya da ministry china hānga. Businessman kaikhava criminal demand chi shurkahaila leiya ji. Sāda khalei chi NSCN GPRN wui aming kala Finance Secretary wui aming zakshi ngasakda khaleina da makhamayā phongshoka. Sārekta khalei mipā chi kathum thangwui lungli Jobli Ministry Office li report sākhavai ministry china hānghaira. Office chili report sāda sorkar chiwui mangāli rātharsangkhavai ministry china zizi khami shokhaira. Zizi khami chili mashurakha action khuida tukhui haora, kashong kharang otsak athishurda kasaka action khuira kaji hāngmathin haira. Finance Secretary sārekta lupā demand sāda khalei chiwui shongchon saikora samphanghaira kaji hānga. Shokda khalei hi angayungwui eina khuishok phalungra kaji GPRN Ministry of Jobli wui Secretary na kapishoka. Manipur wui police officer shanao akhali Kendriya Griha Mantri Dakshata Padak 2025 award mihaira. Manipur Police na maikhayā eina chishatda kahāng WSI Puritsabam Romibala Devi li investigation wui vang Kendriya Griha Mantri Dakshata Padak 2025 mihaira. SI Puritsabam Romibala Devi hi Jiribam District Police li kazangna. Zingkum 22 differently abled shanao akhali sexual assault kashok case li WSI Romibala Devi na mathālāk eina yangsang khamiwui vang machut hi khamina ji. Victim chi Sonapur, Jiribam District wuina. Professionalism mathālāk kahai chitheida lukhamashan kala dedication ngasoda officer china sensitive kasā kala makup makailāk kahai investigation zatngasakda sign language expert lila hosang, key forensic evidence kazipkhui kala DNA confirmation khuida kashong kharang otsak chi eina accused khangasun chitheimiya ji. Police officer china hotnākhami, ningsangkhamiwui mangā eina ajakum 27 thang case chiwui watertight charge sheet rāda survivor li mashun samphangngasaka da Manipur Police na hānga. Tarik 31 thang security force na juvenile akha kala active cadres khanida RPF PLA wui mi apam ngatateidali tukhuihaira. Zingkum 22 Wangkhem Rishabh Singh, Changangei Awang Leikaiwui mili Imphal West District Minuthongli tukhuihaira. Zingkum 24 Poirei Sana Yumnam alias Poirei kaho Top Awang Leikaiwui mi, alila awui shimwui eina Porompat PS wui azingli Imphal East District li tukhuihaira da Manipur Police na chānpao mishoka. Ani khaniwui eina mobile phones kathum, Aadhaar card akha khuimihaira da hānga. Tarik 31 thang security force na KCP PWG wui active cadres akhalila tukhuiya chi. Yurikhinbam Malenganba Meitei alias Watipam kaho zingkum 31 Jiribam Kolathon wui mi akhali Thongju Part 2 Khono Khongnang Khong ngalemli tukhuihaira. Mipā china yaruili kala sorkar colleges li machit sak eina paisa kakhui kala Lamshang area Imphal West District li mobile phone dukan wui eina chithāda machit sak eina mobile phones kakhuili zangsāya chi. Police na awui eina mobile phones akha khuimihaira. Achahon tarik 1 thang security force na PREPAK wui active cadres akha tukhuihaira chi. Oinam Meipak Meitei kaho zingkum 43, Thanga Chingga Khwairakpam Leikaiwui mi, Keibul Lamjao Police Station wui azingli Bishnupur District li awui shimli tukhuihaira. Awui eina mobile phone SIM card zangda khuimihaira da Manipur Police official social media li pao mishoka. ISRO na thotrinchān kapida Bahubali rocket eina ritmeithui kaji satellite chihokahaira. Indian ngaleiwui eina chihokakāli ritmeithui kaji communication satellite launch sāhaira. India na kasem Bahubali rocket chi mathang orbit li khuikahaira da ISRO na hānga. Communication satellite CMS 03 chi 4410 kg rida. Satellite chi LVM 3 M5 rocket eina phungkakā Indian Space Agency china khare khamataiya phaikar khuihaira. CMS 03 chi multi-band communication satellite na kala chi eina oceanic region ngayi pamli kala Indian landmass vāpaida service mira kaji ISRO na hānga. Monsang Students Union wui kathānabingwui mirinli sākaza otshotli United Naga Council na condemn sāya kaji phongshokhaira. Monsang STS katamnaobingwui kathānabing Gideon Kiri, President Wanglar Phillips, General Secretary STS Senior Leaders TS Holison kala Mr. TH Moni li tarik 30 thang assault sāhaowa kajili UNC na makhamayā phongshokhaira. Otshot chi Bijoypur ngalem Kakching Lamkhai eina Balal matakli mibing chi Chandel hankhaungli kashokna chi. Chikathā zakkashi otsak communal tension leikhangasak otsak chiwui ninghaili UNC na khangahān sāi. Otshot chiwui kasak kala ning sāzang ngasak kahaiwui lungli Naganaobing matailak eina katamnao la youth bingna maram chi settle kasā demand sāhaira. Otsak chili kazangbingwui community wui yangsangran longbingna responsibility thakta khuida situation chi yangsangkhavai kala maram chi thaklak eina ngachamkhuikhavai UNC na demand sāhaira. Concern saikorali ngarangkhavai hāngda chingri kahai apong Naga mayonzā athishurda mashun samkaphang hotnakhavai UNC na hāngsanga. Law enforcing agency na thakta yangsangkhamili mayākhangai phongkashok eina ngasoda maram chi saklak eina yangsangmikhavai state authorities li ngakaohaira. Otshot chili kazang criminal saikorali thakta tukhuikhavai pohaira. Athumli exemplary punishment mikhavai pohaira. NSCN GPRN Ato Kilonser Shim Khaung Angrana Ngewui Organizing Committee na yaruili ningkashi phongshokhaira. Naga kathāna Ato Kilonser Th Muivahna zingkum 50wui thili awui pharākasang ram Somdal hankhaungli Tatraha tarik 22 thang Naganaobingna Ukhrulli leishilak lumturlak kahai homecoming Angrana Nge khuikākhami kala 29 thang civic reception Tahamzam Senapatili khuikāmida kathāna chili khayākashi chitheikahai chiwui vang ningshila mamalaimana kaji Organizing Committee na phongshoka. Ithumwui kathānali yaruina leikashi, khayākashi kala kakatom chitheikahai chiwui vang committee china ningshilāka kaji hānga. Mayarong Naga National Philan kaherda rida mashoklākrang kasā, chikathā hakkhamahā yarui kazip chi thotrinchān semda rākhara thot thotna ngazek vāra kaji hāngsanga. Chi theilaga NSCN GPRN li thuklak eina ziya. kasat mihaira kala rejuvenated sāngasaka. Leikashi kakatom chithei kahai saikorawui vang ningshi chingra kaji phongshoka. United Naga Council, Naga People's Organization, All Naga Students Association Manipur, Naga Women Union kala Longreibing chiwui longphangbing, Naga People's Movement for Human Rights South Churches kathānabing, Naga Village Chief Federation kala subordinates, Ukhrul kala Tahamzamwui frontal organization ngatateida, katamnaobing, chishutmebing, Naga tribe ngatateidawui choir bing, lumlāk eina reception rungmi kahai kala mathālāk eina shuruk khuimi kahaiwui vang organizing committee china ningkashi phongshoka. Meitei Civic Organization, Meitei Pangal Civic Organization, Kuki Inpi Sadar Hill kala Gorkha Union lila athumna solidarity chithei kahai Ato Kilonser Khaungwui angrān angeili shuruk kakhui kala pāngran khamiwui vang organizing committee china ningkashi phongshoka. Chikathā otsak china chingri kahai pān khangarum kala mangā khavā semkā khavaili khangashik malingmei ngasaka da hāngsanga. Angrān ange chi mapung phāda sākhavai organizing committee li lan kala otyur eina ngachon khamibinglila ningkashi phongshoka. Indian Sorkar, Ukhrul kala Senapatiwui District Administration, Traffic Police, Doctors, Nurses kala department ngatateidana cooperation mikahai, kakatom mikahaiwui vangla ningkashi phongshok haira. Avākhar Muivahwui homecoming angrān ange Ukhrulli kasā kala civic reception Tahamzamli vākazang mi kachivali organizing committee china ningkashi mihaira. Yarui vākazang china angrān ange chi ringkaphā kakhalat leikhangasakna kala historic sākhangasakna kaji hāngda rākhara atamlila makachata kakatom kala cooperation chihānda leida organizing committee china kapishoka. Latluida ajawui khamataiya paobing. NSCN GPRN Finance Department wui mi sārekta yaruili lupā kakhui leikahaiwui vang Ministry of Japli na hāngmathin haira. Manipur WSI Puritsabam Romibala Devi li Kendriya Griha Mantri Dakshata Padak 2025 award mihaira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.